Sisimiuniit takusassat tusagassallu isiginnaarluarisi. SSP arpattartut Norgemi Kvitoverdden Fjellstuemi unammiartut angusaqassaaqaat naatsunut unammissutini malunnartumik siuttuusarput. Tallimanngornermi arfininngornermilu iligiikkaarlutik stafetserput 50 kilometerisullu isorartutigisumut angutit unammeqataapput, arnat 30 kilometerimut unammeqataasut. Unamminernilu taakkunani ujaminnissartik neriuutigaat. Naannerusunut malunnartumik unammisartuutigut qallunaaninngaanniit sukkanerusaqattaarpoq, kisianni takinerusunut taanna inorsarneq, inorsallattaarneq malunnarpoq. Inuusuttup aappassaanik unammiaqataasup siunertani anguaa. Pitsaanerusumik angusaqarpunga, ullumikkut ingerlalluartorujussuuvunga inersimasuni top 4-raavunga. Freestylimut. Klassiskeriarluni sukuutserluni freestyle sukuutserluni. Tassa pilersaarutigereerakku top 5-iuniarsarinissara ukioq manna ingerlalluaqaanga. Qanorippa unammiarfigisat? Nuannertorujussuuvoq ukiup aappassaa ilaaqqilluni unammeqataalluni taavalu nuna nuannernermut. SSP arpattartui qulit 15-iniit 20-nut ukiullit unammiaqataapput aamma NSP-mit Nuummeersumit marluk peqataapput. Unammisaqattaarnerni pingasuni 24-nik ujaminnatsinneqarput suli marluk unammissutaasussaallutik. Medaljiat naatsorsuutigaakka 20 sinnilaarlugit pissarsiareersimassarpasippagut, ippassamut medaljiat ima 16 missaanni pissarsiareeratsigu, ullumikkut immaqa medaljiat arfinillit missaanni pissarsiareqqissimassavagut, suli angusat ersarissut suli pinnginnatsigu ullumikkut. SSP arpattartui Norgemi DM-imi unammisaqattaartoqarnerani pingasuni 11-nik guldinnapput, sølvit qulingiluat, bronzillu sisamat. Norgemi Danmarksmesterinngorniunneq Kalaallit Nunaanni unammersuartarnermut assiguvoq, unammeriaatsilli allaanerulaartut aamma misilinneqarput. Sisoraatinik taarsiinertalinnik unammineq aamma isorartunerusumut sukkaniunnerit misilinneqaramik. Tassa GM-imut assingukannerpoq GM-ertarnermut, taava kisianni unammiffik soorlu orperasaartoq. Taavalu immaqa kiannerusoq, soorlu massakkut maanga tikikkatta manngussimasoq, aput sermiusaannanngorsimasoq, taanna unamminalaarpoq. Ilaatigut kingorneqqummut nungunnarluni. Taavalu soorlu inuusuttuaqqat ilaat, ila ingerlaannaq, ila tassami sukkanaarsilluni orpimmut apungajassimasoq. Soorlu taamatukujuk imaattoq. Allaaneruvoq soorunami unammiffik. Aammalu unammiseriaaseq aamma GM-ertarnerminngaanniit aamma ukua disciplini ingerlanneqartut aamma allaanerulaarami, soorlu parstafetseqarput. Taavalu aamma duathloni aamma ingerlanneqarpoq, soorlu sisoraatit taarseriarlugit. Taava unammeriaatsimut allamut nuulluni ingerlaqqilluni. Uani NSP-mioq Bjarne Hansen forbundsmesterinngortoq takulaarparput. Jup, så har vi Bjarne rundt her. Den førende i DM-klassen, Bjarne. Sprintimi 20 kilometerimullu ujakkaarnermi guldinnaappoq, naatsumullu friteknikkimi sølvinnappoq, 16-iinnarnik ukioqaraluarluni. Norgemut unammiarnermi unammisassat allat aamma naapinneqarput, unammeriaatsillu allaanerit misilinneqarmata sungiusarnermi nutaanik aamma anguniagassaqalerput. Tassa allaanerulaarpoq kisianni GM-imut sanilliullugu soorunami unammisat allat aamma taanna pingaaruteqalaarami, soorlu unammisat allat nalusat unammillugit taavalu ila GM-imi unammigaangatta nalunngikannerlugit unammisat unammisarpugut. Ilaatigut qallunaat pitsaasorujussuarnik unammisartoqartaramik, soorlu inersimasut akornanni Bjarne Hansenip qallunaaq unammillingaatsiarpaa, taava uanga assersuutigalugu ullumikkut ilimagikannerpara triosimassallunga qallunaat marluk pitsaangaatsiartut aamma unammisarakkit. Aamma unamminarpoq aamma, unamminartorujussuuvoq. Angusaqassaaraluaqalutik pitsanngoriarfissaqarput, SSP arpattartui DM-imi isorartuumut unamminerni inorsartarneri sungiusaasunit malugineqarput. Nalilersuinernilu oqaluuserineqarneratigut sungiusartarnerit isorartuunut aallartinneqassapput. Takinerusunut sivisunerusumik sungiusarneq soorlu ingerlarusaarluni assersuutigalugu sapaammi tiimit amerlanerit sungiusarnermut atortariaqarpagut, qanoq pitsaassutissapput. Taavalu tiimit pisinnaatitaasa sivisunerusumik qanoq unammilluni atorsinnaassappat. Noah Noahsenip siorna unammisimasaminik naapitaqanngitsoorneqarpoq, ukioq mannalu pitsaanerit tallimat akornanniikkaluarluni sungiusarnissamut aamma unammeriaatsimi aalajangersimasumi anguniagaqalerpoq. Sungiusaqqinnerussaanga aappaagu peqataaqqissagaluaruma. Suli pitsanngoriarneroqqinniarsarissaanga suli. Suni unammeriaatsini pitsanngoriaqqinnerorusuppit? Takisuunut unammisarnikuuguit naatsunut kisimi ingerlalluarnerugatta massakkumut kalaallit. Naatsunoortaratta naatsunut ingerlalluarnerussuuvoq. Inuusuttut angalaqataasut sisoraatinik arpattartuunermut kajumissuseqartuaannartikkumallugit Norgemut unammiartinneqarput, unammiarnermilu piumasaqaateqartoqarpoq. Soorlu nerisanut tunngasut, innajaartarnermut tunngasut, ullaakkut makiaartarnermut tunngasut. Taavalu tassami unamminngiffiit ullut. Soorlu ullumikkut ilai atuakkeriassallu atuakkeripput ila. Taamatut ullormut qanoq ima pilersaaruteqartumik ullut tamaasa ingerlattarpagut, programmiliorluta nalunaaqutaq taanna taamaaliussaagut, nalunaaqutaq taanna taamaaliussaagut. Taamatut qanoq piumasaqaateqarfiuvoq kisianni najunanngilaq nuannarigaat aammalu ilaatigut eqqartuisoqaleruvoq soorlu aappaagu qanorli qanoq aningaasatigut iluatsissinnaappat peqataaqqilluni soorlu taamatut nuannarisorujussuuvoq aamma pingaartumik ukua inuusuttut pingaartinnerullugit angalatippagut uani ilaatigut soorlu inuusuttunngornermi ila timersuumminngaanniit unittoortarneq taanna eqqarsaatigalugu taanna pinngitsoorusullutigu ilaatigut soorlu inuusuttut ullumikkut ila angalaneq pingaartittorujussuusarpaat taavalu nuannersumik angalaneq timersorneq aqqutigalugu angalaneq taanna, taavalu nunanut allanut angalaneq taanna ilaatigut kajumilersitsisarmat timersuummik ingerlatsiinnarnissamut. Inuusuttut 15-iniit 20-nut ukiullit amerlanerussuteqarlutik angalaqataapput, tamannalu timersuummut kajuminnerulernermik sunniuteqarpoq. Sapinngikkaanni ingerlalluarniarsaraluni uninnaveersaarluni inuusuttut puparpallaaleraanni soorlu imigassamut saattortarami taavalu eqiagilerlugu timersuut. Pingaaruteqartorujussuuvoq imminut tatiginissaq ingerlaniarsaraluni. Taava taamatut unammiaqataaneq qanoq iluaqutaava? Ima kajumissutsimut sunniuteqartorujussuuvoq, soqutiginarnerulertarpoq. Taamatut allanut nunanut unammiaqattaarluni kajumissuseq suli annerulertarami. Nunatsinni 15-iniit 20-nut ukiullit sisoraatinik arpattartut amerlagisassaanngillat. Ukiut taakku tikinneqaraangata timersuut soqutigineqarpallaarunnaartarmat. Tamannalu pinaveersaartinniarlugu Norgemut Danmarksmesterinngorniunnermut inuusuttut peqataatinneqarluarput. Soorlu GM-imiluunniit 15-ininngaanniit 19-inik ukiullit peqataasarput ikittuarakasiupput. Taamaammat uagut SSP-minngaanniit taanna, massakkumut SSP klubbini immaqa oqarluaannarani amerlanernik inuusuttuuteqarpugut massakkumut. Taakkualu aamma inersimasunut ikaarsaariarnissamut taakkua aamma ingerlateqqikkusuppagut. Tassa taanna pingaarnerpaavoq maanga unammisikkiartornerani taamatut. 2016-imi aallakaatitsisarnitta ilaanni Sisimiuni tilluunnermik unammisoqarnera takusassiatta ilagaat. Taamani takutinneqarmata unamminerit kingullersaat takutinngilarput oqaatigalugu kingusinnerusumut toqqorumaarlugu. Apeqqutigineqartarmat maanna takutissavarput tilluuttoqarnerani oqimaannerpaat unamminerat taakkulu novembarip aallartilaarnerani Sisimiut Timersortarfiani unammipput. Taavalu unnummi unammisussat kingulliit aallartiinnaqaat, tassa oqimaannerit. Aappaluttumik Jaqornaveequtilik Looqi Andreasen Sisimiuninngaanneersoq Sisimiunut tilluuttartoq sukataalaavilluni aallartippoq. Tungujortumillu Jaqornaveequtilik tassa Jonas Pedersen Nuumminngaanneersoq BK Nanoq. Taakkua tassa sværvægtimik taaneqartartumik oqimaassuseqarput. 81 kilo, 91 kilo akornanni oqimaassusillit immikkoortut pingasut unammissapput. Tamarmik minutsini pingasuni sivisussuseqarput, uninngallatsiarnerallu minutsimik ataatsimik sivisussuseqartassapput. Looqi Andreasen Sisimiuninngaanneersoq siullermeerluni aatsaavisup tassa unammivoq. Naak soorunami sungiusarnerni sungiusaatigalugu unammineq ingerlattaarsimagaluarlugu kisianni tassa taamatut aaqqissuussamik isiginnaartoqarluni tilluuttarfimmilu. Looqip Jonas Pedersen pikaallatsingajavippaa imaluunniit Jonas imminut nallattuungajutanngikkunik. Kisianni tassa Looqi Andreasen siullermeerluni unammivoq. Uani oqaatigisinnaanngilarput Jonas Pedersen qanoq qassereerluni unammereersimanersoq. Unamminerit ingerlanneqartartut eqqarsaatigaanni soorunami immaqa Jonas Pedersen taanna misilittagaqarnerusimassasoq naatsorsuutigisinnaavarput. Looqi immitaa 90 sinnerlugu partussuseqarpoq. Jonas Pedersenilu appasinnerulaannguarpoq. Looqilu isiginnaartuninngaanniit illersorneqarluataalereersoq tusaasinnaavarput. Isiginnaartut soorunami qappaluttarput illersuitigalutik aammalu siunnersorpaluttarlugu. Soorunami isiginnaartuulluni aamma oqarusunnartassaaq. Tassa Looqip Jonas Pedersen toqqilluataavippaa soorluuna immaqa uppitingajavippaa. Immikkoortoq siulleq taamaalilluinnarpoq. Immikkoortullu aappaa erniinnannguaq aallartissaaq. Immikkoortup aappaa aallartiinnaqaaq. Tungujortumik Niaqornaveequsulik Nuumminngaanniit BK Nanormik tilluuttartoq Jonas Pedersen. Sisimiuninngaanniillu Sisimiunut tilluuttartuneersoq Looqi Andreasen. Aappaluttumik Niaqornaveequsulik. Tassami asu. Uppitippaa. Jonas Pedersen kisitsiffigineqarpoq. Tassa qulit tungaanut kisitsisoqartarpoq, qulillu anguneqarpata unammineq unitsinneqarsinnaavoq, kisianni tassa Jonas Pedersenip ingerlaqqinnissaanut kissaatigigamiuk tilluutseqqinneqarpoq. Takussavarpullu piffissap ingerlanerani Looqi Andreasenip taamatut uppititallaqqissaneraa. Taanna aamma soorluuna Jonas Pedersenip aallattaalersimannguatsiartoq. Jonas Pedersen talerpiorpasippoq Looqilu saamiorpasilluni, taamaammat Looqip saamiminik tassa siullermik saassuteriartarpaa. Isiginnaartut Looqi illersuleqaat. Ari pisilerpaavoq, isiginnaartut iluaqaartarparput. Kisianni tassa Looqi taamatut saassutsinniinnaleraangami tunungajaajuttaarami, siuliani aamma soorlu taama takujuit Christian Hansen Kleist. Taamatut saassuttaritileraangami tunungajaajuttartoq. Soorluna taanna aamma immaqa mianersorfigilaartariaqartassagaat. Unammineq unitsikkallarnerarpoq Jonas Pedersenip tungaaninngaanniit aap ingerlattaagami. Unamminermi dommeriuvoq Danmarkiminngaanneersoq Pelle Kaiser. Ingerlaqqippullu immikkoortup aappaani. Looqillu Jonas Pedersen saassutarivaat, Jonassilu toqqingajaavippoq unamut. Immikkoortup aappaat naammassivoq. Immikkoortut pingajuat kingullerlu aallartippoq. Looqi Andreasen Sisimiuninngaanniit aappaluttumik niaqornavequtilik, taavalu Nuumminngaanniit tungujortumik niaqornavequtilik Jonas Pedersen. Jonas Pedersen suli akiulluataavittarpoq. Kisianni tassa Looqip aamma suli akiortuarsinnarpaa. Ilaatigullu iluatsittarlugu soorlu neriussaq ilaatigut aatsaannguaq takujupput, aamma ilaatigut niaquatigut eqqorluataavittarpaa. Partillualaavikkunarpoq Looqi. Jonas Pedersenip Looqi saassuttaarpaa, kisianni tassa Looqip takiamiuk aajuna. Jonas Pedersen kisitsiffigineqarpoq aappassaa. Isiginnaartullu soorluuna Looqi ajugaasussatut suaarutigipajaalerunaraat. Aallarteqqipput. Jonas Pedersenip ingerlaqqinnissamut kissaatigivaa. Kisianni tassa soorlu aamma qasuternera malunnarsilaalersoq. Periarfissaqarfimmiullu Looqi saassuteriartarpaa suli. Tassa Looqi taamatut saassuteriarneqaraangami tunumut saalaartarami aamma. Maani taanna siunissami 85-issaasa ilagissavaat unamminermi ingerlatileraangami. Jonas Pedersen qasutassimagunarami. Tassalu immikkoortut pingajuat kingullerlu naammassivoq. Lauge Andreassenillu Jonas Pedersen oqutaarlugit oqitsaviugissaarpaa. Ilaannanngilaq Lauge Andreassen dommerininngaanniit ajugaatinneqassasoq, tassami marloriarlugu Jonas Pedersen dommerininngaanniit kisitsisinneqartippaa. Jonarsillu Lauge qitsavigeqqippaa, tamatuttaarlu sisimiut tilluuttartut sungiusaasuat Otto Kielsen Hakku. Red corner, 3-0-imik eqannguatsiarpoq. Inuit nikleqqanneranni ilaalluanngitsoorakku kisianni tassa qularnaateqanngitsumik Lauge Andreassen Sisimiuninngaanneersoq Nuumminngaanneersumut Jonas Pedersenimut ajugaavoq. Januaarip takuneqartagaat qaangiussimalerpoq. Taannalu kingumut qiviarfigilaarlugu januaarip arfernganni unnukkut assilisimasatta ilaat naggasiutigissavarput. Tassa ileqquusoq malillugu Sisimiut iliveqarfiani naneruuterpassuit ikumatinneqartut. Unnussiorluarisi.